Ikamatha video ya msiku lero mukhala mutadziwa top 10 ya makampani amene amapanga magalimoto ndipo iwowa ndi olemera. Mwachidule mu video iyi tikupasirani top 10 ya makampani olemera amene ntchito yawo ndi kupanga galimoto. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa namba 10 pali kampani yotchedwa Porsche ya mdziko la Germany. Iyi imapanga magalimoto apamwamba komanso olimba ndipo ili ndi chuma chokwana 37.42 billion US dollars. Pa namba 9 pali kampani ya General Motors imene ili mdziko la America. Iyi imapanga magalimoto abwino kwambiri ndipo ili ndi chuma chokwana 50.65 billion US dollars. Pa namba 8 pali kampani yotchedwa BMW. Iyi imadziwika bwino ndi kupanga magalimoto ooneka bwino kwambiri komanso olimba. Kampani imeneyi ili mdziko la Germany ndipo ili ndi chuma chokwana 60.12 billion US dollars. Pa namba 8 pali kampani yotchedwa Volkswagen imene ili mdziko la Germany. Iyi imadziwika bwino ndi kupanga magalimoto olimba. Ili ndi chuma chokwana 58.44 billion US dollars. Pa namba 7 pali kampani yotchedwa BMW. Iyi imadziwikanso ndi kupanga magalimoto odziwika bwino kwambiri apamwamba, magalimoto aofuofu osiririka kwambiri. Kampani ili mdziko la Germany ndipo ili ndi chuma chokwana 60.12 billion US dollars. Pa namba 6 pali kampani ya Mercedes-Benz. Iyi ili pa namba 6 ili mdziko la Germany ndipo ndiyodziwika bwino kwambiri popanga magalimoto olimba odalirika komanso magalimoto amtengo wapatali. Iwowa ali ndi chuma chokwana 61.14 billion US dollars. Pa namba 5 pali kampani yotchedwa Ferrari. Iyi ndi kampani ya ku Italy imene imadziwika bwino ndi galimoto zija za sports kapena kuti zopangira mpikisano. Kampani iyi ili ndi chuma chokwana 116.24 billion US dollars. Pa namba 4 pali kampani yotchedwa BYD ya ku China. Iyoyi ili imapanga magalimoto apamwamba, ali ndi chuma chokwana 132.44 billion US dollars. Pa namba 3 pali kampani yotchedwa Xiaomi imene ili ku China, imene imapanga magalimoto apamwamba oyendera magesi ndipo iyi ili ndi chuma chokwana 174.88 billion US dollars. Pa namba 2 pali kampani ija ya Toyota imene ili mdziko la Japan. Iyoyi ili ndi ndalama zokwana 252 billion US dollars. Pa namba 1 pali kampani ija imene imapanga magalimoto apamwamba osiririka komanso amagesi. Kampani iyi mwini wake ndi uja munthu wamalonda otchuka ndi dzina la Elon Musk. Iyoyi ili ndi ndalama zokwana 1.1 trillion US dollars. Iyi ndi listi ya makampani olemera kwambiri pa dziko lonse lapansi amene amapanga magalimoto. Ndi kampani iti imene mmayembekezera kuimva koma simunayione pa list imeneyi. Lola ndidziwe ma comment section. Komanso ndi galimoto iti imene ndi yakumtima kwanu kuti tsiku lake mukhonza kuzagula. Dzina langa ndine Sam Mavita, tionane mu video yotsatira.